Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó añárar zati báiyain ókkol? Zeduggún añárar Arkánor zobinottú aiccí de manúic ókkol asó, bekkúnoré dua de salam. Te báiyain de yíanttú bout zone bout dhoilla hotá ókkol hoór. Kiyé hóra di dinoré loiyóre hodún hotábattára hoór, ar ki de asé, ezonor zone ektelaf gorér de bout dhoilla dehá zar báiyain ókkol. Iín añárar hók hotá hoitó sailé de asé, ehón hoóiya manúic híba hóraf ói giyói báiyain ókkol. Yíanttú hoduggún mosolla diyé de, hoduggún mosolla, hodún 10-20 thíka mosolla diyé de, iín loiyóre hoduggún añárar maiyafuaindór, morotfuaindór izzot ókkol dóngco gorí féler. Ar de asé dua gorí yó hodún niyoli zagói, héçe bútore kélaতে de asé kessú dabol ó fabo, yíanolla bóli kessú lamba lamba dua goré dó asé uá. Sódka goróinnaye bolla hom maijé zaiyóre fottí bolla hom maijé góre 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 doinna manúic óile ítara héçe diboi. Yían óilde sobse ekkán dami ham. Yá tuáñra héçe diyé de faijja thiañ niyoli báiyain ókkol, añáráre engor de, añáráre mosola der, añáráre de asé házuror kis der, añáráre hooror kis der, endilla gorí duniyaire toóñca de. Hoddé tuáñra decór maijé ziín ókkol eçé lamba lamba hoduggún hotá hoódde manúic asó, iín báiyain ókkol añáro dec yíanottú aiccí de manúic, añárattú yó keéngorí soillí de, keéngorí aiccílam de, añára hín bekkún dekí, zani gorí aiccíl de, héçe bútottu aiccí de manúic. Tuáñra rifuzir kempór maijé ziín gorór, agottú guzori giyói de din ottó híanoré báfi soón, añárar wotónor maijé, añárar Arkánor zobinor maijé, eén honó gór accíl né, dui sair 10 cúa 20 cúa goru nu accíl de, dui sair fañs cúa 10 cúa sóol nu accíl de, 10-20 cúa kurá nu accíl de, góror maijé bariza nu accíl de, gór nu accíl de, gór sára manúic hozon accíla? Góror maijé gas gusala bariza nu accíl de, manúic honnúa accíla? Aijja hé zaga eri di tuáñra eçé aiyóre de asé ar zon uggúa dudór for dibo né, ibár uzu sairi yó ar zon uggúa mosola dibo né, iín keéngoittá báiyain ókkol tuáñra endilla gairot keén félai diyó? Decót zaibar cómot maijé ezzon uggúa luça loi zaiba, ar zone duwá góra loi zaibálla, iínolla engori kéla tuáñra lalsi gorór báiyain ókkol? Decór maijé hattí ki nu accíl de manúic? Aziya dofa dofa, dofa dofa Moge añáráre engori Mog Bormaye zulúm goijjé de ottór maijé, tuáñra yíanor uzu báfa sinta goró na, añáráre cúda haça síra goijjé de yían de noó. Añáráre haça síra goijjé de yían de noó. Hókumote añáráre dofa dofa, dofa dofa añáráre hobar thiañ bon gorí diyé. Honó ekkán bisarín tuillé de asé? Hókumote thiañ bon gorí di, thiañ híba bodoli diyé de asé né? Mogore de asé zati 2-4 lak thiañ accíl, híte 50,000 thiañ, 40,000 thiañ diyóre, uín bekkún diyóre engori bodolli de. Ótoto Mogor áte bodola foijjonto Musolmanor bodoli noó de. 75 thíka bonoiyé, 90 thíka bonoiyé, 45 thíka bonor, zeto moto thiañ bonoiyé, hétobar Mogor áte bodolai luwa faiyé de beengottí. 1 lak thiañ diyé, noóile te 10,000 thiañ diyé de, ar uín te laf háiye de. Aziya tuáñra hé zagar manúic báiyain ókkol aziya dec félai aiyóre tuáñra honó ekkán decólla báfa sinta hín, hás gorí rifuzir kempór maincótti, decór wotónotti só sombottí félai aiccé de, hé maincótti dó honó ekkán báf nai. Eçé eccé siní der, baade uggúa dudór for der, ekkán hoor der, yíanor uzu lalsi óiye. Iín kéla goródde tuáñra, iín óilde añárar koum ibá hodún uottí báiyain de hoiyé, uá bicí nirocór koumor bútotti. Magoinnar uzu nosaiyó, tuáñró doinnar uzu sóori buzí taiccó, tuáñrar foicá loi tuáñra zu goró. Añáráre Moge Azi añárar endilla ekkán Cúnali Arkanor maze añárare Moge engorí duk diyé dé, engorí haçasíra goijjé dé, aziya bisaror uore bekkún haçasíra ókkol ainné, iín saiyóre tuáñra ibáre tásil goró na. Añára Mog Bormaye añárare endilla goijjíl dé no niya héen hoiyóre tuáñra iín de ek dinot háitte dé mamla híin deháiye dé, dui dinot háitte dé mamla híin deháiye dé. Añárare Mog Bormaye añárar Musolmanore haçasíra no goré dé, guli no mare dé hókumote, eén ekkán din asé né? Eén din honodin nái. Tóile eén din nái dé zagar uore decór maze dó hás gorí ziín alem ulama ókkol aiccé, decór maze tuáñra iín ókkol báfa sinta gorí no faro dé, tabbe ókkolor dore Musolmanor zará tabbe ókkol asé, iínolla buli gorí no faro dé, hár faratín añáráttu zana asé. Gorí no faro dé tuáñra siyasot iín plan ókkol iín maincóre honó ekkán jihador buz di no faro, tuáñra mocora di no faro jihador. Eçé aiyóre firi ekkán zagar maze aiccó dé, zagar maze tuáñra híinore tuáñra elan goró. Báiyain ókkol, iín tuáñra de asé, azi añáráre mosolla diyé, azi añáráre ottúgguá hóde zubba diyé, ottúgguá añáráre hóde beçiyaindólla buli hoot diyé. Duniyair beçiyain bekkún lamai loiyóre de asé, fílor maze loi de duniyaire tañcá de gorá. Añára hodún endilla izzotor, hodún Arkanor zobinor manúic. Aziya tuáñra eçé aiyóre de asé hodún buzó de manúic uddúa asó, ziín alem ulama ókkol asó, tuáñra buz do. Tuáñrattú aiccó, tuáñra iínoré kessú zakat dibálla buli tuáñra iínoré musáada goríbálla aiccó. Fottí goltiye golti mazín dhakaiyóre tuáñra de asé híin héttu mazír áta loi zaiyóre gait ókkol híin diyabó. Añárattú kiyólla niyala forer? Duniyaire tañcá kiyólla dekó, duniyaiye dekér de no ni, hondilla hóde, hondilla cúñço manúic hóde Arkanor zobinor manúic, Arkanor zobinor manúic. Añára hodukkún maldar zobinor manúic, añára cúñço manúic no, hé zagar uore tuáñra nizoré nize cúñço óito kiyólla sór? Te ziín faáñtbondi goródde manúic ókkol asé, tuáñra taráre buz di faille buz do, mara foille mari félo. Aziya eto dhoilla tañcá ókkol tuáñra gorí buzir kemfor maze iín kiyólla goródde? Hodún hotá, bec hotá hoibálla no sainne huáiye forer, ki hoitám eçé, kiyé gom hoó, kiyé hóraf hoó, héndilla. Toi aziya añárar decór maze, decólla zodi añára ekkattha óiyore ziín añárar murubbi ókkol asé, zedukkún añárar elómdar manúic ókkol, báiyain ókkol asé, bekkún loiyóre zodi añára mocorar sáte zodi añára ham goittám buli añárattú hondilla ekkán muúmikká aguwai faittám de zagar uore. Hoórir añára hodá ICC maze bisar gorér, on gorér, en gorér. Allah zane hín ho bosór lage. Montor diya asé fúddari bisar óil diba, zar mara te mariyóre lon. Aziya Moge engorí feñziyóre maa boinore engorí de asé, dán thala man thala felailó de haçiyóre honóggua maincóttu híinor sinta dó nai eçé rifuzir maze. Honóggua maincóttu híinor mocora asé né? Háile keéngorí hottí sóbi laibo, hottí de asé hórat aibo, hottí de aibo, banaiyam baade eçé ar ki asé né rifuzir maze? Añára rifuzir maze hórat kari manúic, e zagar manúic niki añára? Añára tuango zagar manúic no ni, ekkán nizoré nize gairot goró na. Añára keéngorí, añárar Moge dun añárar zedún haçasíra goijjé, iín becbák añáráre uine uskai dilé yó háitte de Moge. E Mog loiyóre de asé arekbar ziín hodukkún añárar paáthi ókkol baindé de héçe bútotti Mog loiyóre alliance óibolla buli tará hodukkún mocora gorér. Te ita añára zibon bór añára endilla maze dukké dukké añára zindigi hátti bari gor asé eçé. Añára ze zagar uore añára girós, añárar Arkanor zobinor añára hodún girós. Aziya bidec aiccé de híinottú yó hátti bari gor asé. Hátti gor duar zar namor maze te gor loiyóre bidecót aiccé hóde, héndilla Malaysia giyé ar zonor ekkán bíça loi faijjé de, ite loiyé de ri, híin ar zonor namot Saudi Arob aiccé. Ar zonor namot Bangladec giyé, te bíçagan loi ar zonor táwa mari hári loi féler. Hodún só-sombotti hátti hodún hodún hári loi félar, híin tuáñrattú monot no gorón né híin báiyain ókkol? E foijjonto yó rifuzit aiccé de eçé bout zone Fúnidde no niya aziya de asé, kiyé de asé, hóde thenna ho bíçalor, kiyé 700 házar bíçalor, hóde añára decót no zaiyum, ar kiyé Sitang bíçalor gái, kiyé de asé, óre Amirabad zai bíçalor goi, tuáñra engela goró, nizor decólla zo na, nizor decór maze hatti gór bari no accíl de, goru sól no accíl de, só sompotti no accíl de, kura añc no accíl de, sól no accíl de, hatti accíl, bekkún Mogore hábaiyóre tuáñra gaán loi eçe de aiccó de eçe. Óre kurul thiañ saman felai aiccó, eçe de asé 5 tikka zinícolla buli tuáñra de asé lubbi gorór, ín no goijjó báiyain. Tuáñrare hás gorí hoó zadde, Arkanor zobinor maze uán monot goró, noóile Mog loiyóre Mogor bodola yián loiyum, añárattú zendilla óibo goi fore. Añára ze zettí fari ettí añárare Moge, añárar maa boin eto haça sira bekkún bisaror uore tuillé de bekkún uggúa sadaron maincór dó dekódde mamela ya. Añárar musolmanore keéngorí haitté de, keéngoijjé de, e musolmanor maiyafuaindór izzot keéngorí luitté de, Mog Bormaye, iín soó na báiyain ókkol, iínor uzu diyan do na tuáñra. Moloi ókkole lamba lamba uggúa mosolla diyére dua goródde, lamba lamba dari loi, lamba lamba gorí dua goródde, iín soó na tuáñra. Añárar haça sira iín soó na. Añárare en hoi fare, tui de duniyar matá giyé goi en hoi fariba, no faridde añára, ehón de asé añára gairor longiyót de felai diyóre añára de etam eçe. No farir añáratte haron kurono betal ói giyé goi. E bekkúnotte héndilla mojburi. Te hénor maze noóile Arkanor zobinor maze ki gorá foredde, keén gorá foredde hín, ba decót beci asé manúic ókkol hín bafe, bafa sinta goredde manúic. Zodi bafa sinta no goittó, decór maze ziín bafa sinta goredde hítarare hondilla musaada ókkol gore, raja Malaysiattí, Saudi Arobottí, Dubaittí, Amerikattí, zedukkún añárar zaga bozaga, Pakistanottí ze zaga bozaga manúic asé, híni musaada no goittó, hínottí dil no táito buli. Tuáñra yó héndilla rifuzir maze añárattún aró bec haça sira, añárar to tabbe duñraiyé de, añárare Mog Bormaye no. Añára tabbe zala bordac gorí no fari de, Allaye de asé, iín tobadula gorí félaiye de decóre. Musolmanor ziín tabbe ókkol asé, eçe gañtor maze luri luri loiye de. E tabbe iíne duñraiyé de, zar farar iín ten dehái do na, tabbe ókkol kuñçi gelo na iínore. Zar farar tabbe iínore sák gorí kuñçi gelo. Allaye ódode decót zaile iínor nosol ókkol iíne ódode dec borbad ói felibo de. Hétolla hoidde báiyain ókkol, tuáñra iín félai di, ehón uggúa uottí báiye hoiyé, uggúa maincótti 100 dun, 50 dun, 40 dun zaga accíl de, hé zobinor manúic. Tuáñra aijja rifuzir kemfor maze aiyóre dhum mari roiyó de, 5 thiañ samanolla. Iínolla lobbi no goijjó. Decólla añárare ze Moge adde Bormaye añárare zulum goijjé, iín bekkún suke sai sai raitta di asé cúndor gorí, gairot ano iín sai sai óre tuáñra. Iínore aní gairot ano. Ze ARSO ziín ókkole ARSOr hotá hoilé ki hoitám? Kiyólla party hínor maze añára yó gúri aiccí de, duniyair maze ebbere federa koumor bútore ziín ARSOr maze cámil asé, iínottún aró endilla federa, endilla begairotta koum e duniyair maze ar toiyar no. Endilla begairotti koum. Allaye de asé iínore, iínore Allaye hedayot no dibo. Kiyá iínore kiyór mor maze hoiyó no farir. Hétolla hoidde duniyair maze báiyain ókkol zará rifuzir maze asó, honikiyóre honikiyé hono aijja duccona ducconi gorídde no. Aziya zará murubbiyana goródde, añárar moloi mastor asó, tuáñra bekkúnore nosiyot goró, raitta neçi neçi. Añárar haçagín, ze maiyafuainnínoré añárar ze fordar bútore añárar uggúa sansú zoiyo no deké de, héndilla maiyafuaindóre kaferor endilla nasaista, hodukkún endilla napak zinis de asé añárar musolmanor maiyafuaindór feçor jisimor maze diyé de, iínor gairot goró. Ar eén masum fuain, gura gura fuain uggúa, aijja 1 bosóijja fuain edde noni Moge haçi felailo de, iín suke sai sai tuáñra gairot goró no, tuáñrattú gairot nai. Eçé uggúa mosola diyé de, iín lagiyólla uçá ettó lamba londa buijja goiyé dua goródde, añáráre eén diyé de, on diyé de, eén goijjé de, on goijjé de. Tuáñráre doinnattí tuáñra dua goillé dibo, no dilé dibo, dibo. Hín tuáñra zendilla íte diyé dé, tuáñrar sótkar niyote, eçé alem ulama ókkole hoódde noni hoódde baáñte dile denáte hoi no fare, denáte dile baáñte hoi no fare fán. Endilla gorí tará tuáñrar sótka gorédde zagar uore. Tuáñra dhul bajaiyóre duniyai bekkúare de asé tamacá deháiyóre. Iín hondilla fetini koum, iín endilla hodó decótti aiccé dé manúic, iín hondilla adana dorozar manúic. Oin hái añára agi dec dóribolla kucíc goró. Eçé ziín lamba lamba dua gorór, iín no goijjó, Allar kosóm, iínor buijjó né? Ei manúic iín mari felon accíl diya. Iín mari felon accíl de manúic. Raitta gúm zaiyóre uçá dua goró de noó, haça sira iín sai saiyóre tuáñra ar zonor iín torbiyot do na, decór sairinna feñçaibálla kiyólla dua di gorór, fosol feñçaibálla kiyólla dua di gorór, uggúa mosola feñçaibálla kiyólla dua di gorór, ekkán terfal feñçaibálla kiyólla dua di gorór uçá. Zahát doinnaye, hórát doinnaye, to tuáñrare aní dergái. Abba, tuáñra duniyaire tamacá kiyólla dor, folonaye edún goijjé, dosonaye edún diyé, uite omuke edún diyé, engela gorór. Tuáñrare cúde hoóidde, tuáñra raitta gúm zai, zedukkún añára cúrur loti, añárar bosóror maijjé endilla honó bosór no zade, eggúa farattí ezzon, duizon, sairzon, fañszon manúic de asé, siniyar manúic, elómdar manúic, moloi buli, mastor buli, añárar de asé héndilla manúic ókkol Moka de Bormaye añárare de asé kotol no goré de héndilla honó bosór nái. Iín baade ekkú thanor maijjé añárare dui sair dinor bútore kaitté de, haça iín ainné de. Tuáñra iín sai sai añárare decór maijjé añárare Mok Bormaye ki zulúm goijjé de híin, hondilla zulúm goijjé de híin. Eggúa farattí Mongdur manúic, Mongdur eriyar maincé Mongdu suke no deké de, héndilla manúic bicí asé. Eggúa Mongdur maincé, eriyar maincé Aikkam no deké de manúic bicí asé. Iínoré gairot goró na tuáñra. Te tolla hoóidde báiyain ókkol, zará añáráre murubbiyana goródde manúic ókkol asé, iínolla yó dua goró, kucíc bekkúne gorór. Montor de asé añára bekkún sári surí añárar zibá Arsar jamat asé, ibálla báiyain ókkol, ibá céc óiye, añárar Ruáingga koumor mamla yó céc óiye. Aziya Arsar jamat ibáye harkát goijjé buli, ibáye tezi uiththé buli aziya ICJ foijjonto tuáñrar mamla foóñsi faijjé dé Arsar usilaye. Yiánor honikka tuáñra buzí faijjó né? Aziya Hafez Ataullaye ekkán nizor laiforé no saiyóre, nizor fuain sai, nizor biçi fuain, nizor bafma, iínoré no sai, añárar Arkánor zobinor musolmanor uzu saiyóre de asé ibáye aziya ICJ foijjonto foóñsai faijjé dé ibár usilaye. Aziya tuáñra hoórir hoóde RSO ye hoóde giya maijjé, Mongdur maijjé Cek Kuzbuaye. Har usila loiyóre Cek Kuzbuai faijjó, siyán hoi farór no tui? Agor ottór maijjé 50 bosór guzoijjé dé ottór maijjé Arkánor zobin no. Arkánor zobin no. Arkánor zobin no, Arkánor ek goloc faní loiyóre hái faijjó dé asé né? Meçir úrar hotá to duror hotá. Aziya hé Arsare mari felaibólla tuáñra de asé Mog loiyóre elai sórgoi. Te aró aró guruf ókkol zedukkún asó, tuáñra báiyaindóre hoóidde montor de asé, añára nitti hoóat así, guruf zedukkún baindó, duwá sairgúa hátiyari guruf asó, bekkúne Arsa loiyóre tuáñra elai sifariyor montor de asé, zibá RSO buli hoór, RSO ibátti gom gorí tuáñra húciyare tákiba dé, zibá RSO-r guruf asé ibá. Tuáñra endilla húciyare táiba dé, zodi ziín hóbora hóbori tulódde manúic iín zodi duniyaittí mori zailé goi yó, montor eddin hoibá, zodi RSO-r guruf ibá táa dé ibá loi zodi honikka zodi juaine elai sódde óito gilé, montor ibá de asé tuáñra dóngco ói zaiba goi. Kiyá guruf ibá endilla dé? Manúic iín endilla ói giyé goi de, ítara honó dec mec kessú no lager, ítarattú honó decór doulot moulot iín kessú nai yó no sar, ítara bidece bidece kessú, Bangladecór maijjé tará de asé bekkún nesinati tará alnikal loiyóre tará naloi boiri, tarattú honó dec no lar. Ar tobo Arkanor de asé zobinor nam dóri dóri tará fetthúa faledde. Kessú goródde noó éçe. Ruáingaré oli de fán fán gorí tará fetthúa faledde bái. Ene bek hotá ye céc ne, tuáñra hoóidde héndilla bekkúne dua goró, aziya de asé añára Arkanor zobinot bekkúne añára foóñsi faribám goríyoré. Bekkúne dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.